Assalamu alaikum barin kamenolu annal badi malon Hamza Bayo from Gambia nyamina sodokoy be mo be kontona barna diamo biya be kumala back because school le be Gambia mul yalon ten de no la fonse wol diam abala fa warta because ni mira mo fa abadi on ya sutura ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa nyami do konna na fodol sutura na misilma fodol ya sambe tata ya sutura amari be ala kaburo kono be lara la kaburo kono ite hajo sodonte malo mu haji sifale be lare te mari kan warando mu hadu mu warando mu ko nyini non warando mu setan kulom wele eta kan yetambi kul be la dunia kul be yetambi kendol be la bar few mum fo ya lonko iko furewole bo jabila wallahi ne da mari mo miralat hinyanto ko miralat fureola kasanke onati warando fureola parso blado onati wande nyin safe ka defera samba yake fureo kunna tola waranto nyi fureo daile yake itelo fureo ne dara fureo daile pour ko kije no dara da bidite bulotu dum o fureo nyin no dara da bidite bulotu dum mol altemir ban ni ala be benyo yala le annam miro kunni ala be bennale wallahi lolum yela television londi nyaati lona lakire fonsa fo fay ko bare billahi wala yamre ni mun tata telefonum alama ala en bela junbol kafar kambe dema bari e ka kul moy ndella Gambia sign he niol dol moy niol mol moy fo mol fo ndene moma ka je kafna bari amal san dunia man la fo banda ba because abal fa warta nyimbe ka no dabara abe dabarolom ka wandi din kare tinyale ka wandi fudu kari bande ka wandi sina mal sonkandile ka wandi bakilin fakilun ke temol kuntundile warando ka musuna ke kuntundi warando family fulol ke dundi nyola warando moala korda sang iman na faytaje yeta yo ku sifal ke isa fo nam furo se diam ka risala korda nyininka nyin sifal lebe ke risai ka nyu kele ka nyu tinyare modol fon mu kala fi monni baade unje modol fon mu kala fi moita ta mola korda sang a do kwa bang ay bulaje o kola ite mari na la fi o korda la katambi o mari ita morol ya ye ni setan kuma ba foye yeta aje yoke amari kunda la korda la ñun dol kake wolle isa fo nam furo se diam wando nam furo se diam ni mari sala en korda ñinenka modol bi je mu kela kordal ñinenka modo le kordal san Gambia iko ditela mo ala kodo bondi korda mon ko nda saniya jo ko be dila wala isalom ken sente al manku dol jibe no fo moli la mol bade kabur ko kono kata ko wol wuri because of this juju thing ngombe mbe news fon la moy kan bakaw aba foka ko fo pick up tiol lon wol tara bade ko bale ka dindun ngini nga falle jang mo mam faba falle jang watum sam kuda manke ba yes mo barunko mol hammoni munom nko mo be dam de sa ye parimbe dunia o mo jalba ko yada ko di mbe dunia alan saro to bar sayin alan saro tambida le fitro tambida safo tambida sambe sekonol le bande ka because ni ajibe lonal ka fa nyamen e ko nan dunia kana bang taman serol mul yalo mbe jala say wolle be keri mol be nyo kan kuntula mol be nyo fala mol be da furol wurla mol be monni ba mañol kuntundila mol be molni fa mañol kuntundila mol be molni dogol kuntundila mol be molni iki mañol kuntundila mol be molni badun kuntundila mol tata tamola doli doku wol dolte murrasu mol dol bijang wol te fambulu mol ba fala carte fenti a tar fenne madi dabar jaw ye munjur maka wol ba fe nyoya abala fa warta kamuso na ke kundundi kamona wulu ba kundundi moya la korda mun sa do ko aban ya ko dindi jela banete mari fam hakili mari tara moro ya ko furo kaburo tayta mola kasanke fano natinye ba nyande mira lorat because yete da do kasanke fano mun kundu suto dibobe dundi man sila ime mira alala yeta yewo wuri
adu defana me miracle lumbe sila se me ko meta mane ndefane be ngela janne sa ne te ke odula mol na do ketala ibadu ni kafnyol yoje wolbe mun filla itata mu wuri kaburo to mole baamu itata mu wuri kaburo to mo baadi unam itata mu wuri kaburo to wandi molom alin kana wolke dunia sa bandale yeta man serol mu fa bandale ko do nyini tarola yemun soto yebalu wala yela family bandi wala mol lafita na fulo wala mol man lafi batala bako biko se biya munguri je mol ya fonye natari ya fonye kunkele ma mistake ko musolo fa moti abala fa warta kaburo kono sudo mo jama fa mukatambi mo jama muka hani katambi kaburo la dol fende fosi la nya ite mo silo do soto ne man sila fana fine because mo juso jata nyodle bari se mira ala la kun fay kun kaburo ka wure ite nyon hadama de mu yala fata neota fan kona ta fan nafa nola ata fan ke nola nyaawo nyama mol make muti say mol pareta munela mol lafta munela Gambia banko kan alfal be duwa munna al duwal kafu bari nan kata nyaminto ati amo siata de ñene saw ko mo jella fama fa ñene saw ko mo jella fama fa fu ñin dul fon fo len dabar jawol le bo mol feñu wala ba mo malo fo ñin dabar jawol le because I wulu fa e bo fa la ñadle na ñabe ñoo ñakon because na nin dul manki ñin dabar jawol de because sa dabaro siata mol ko te ñoo bulala itani mobe ñoo ka we fon so de ko ta sotola alla la diala ifano ala kilo ndana adila modol bi janna ala mol de mawte mur fendem fu ñin dabaro ñin fure ko ni ñin fonkol be abe dabaro kolam adu ñin dabar kela ba li labandula bi dabaro kat frin na fir yake mulle be la taymo be sila ese dolu fa bara labon be imari kunka na ko kunga rabako isi yola kaba la kira inan mo dol mina dunola kuliya kama hi baje la hi o dol be nemi ne be kala ten te tilinna fentom foy kurial mulke dunya ko ni yum hadma de mul tora o dunol la kuliya wala ba na nemi ne mine kar kilon dal fayn ne be ko fonkala yake ni ala tema ala tele intel dai bala fa soto la kayam funne wato wati ala ko yam fo tubo momo be dari misilmol na fo janni saya mine kam bari yemo dabar yemo la hajo tinya ibita o mari la ya fay nanyi ne kela lafta ye hakko bonde nan ku kar la kela adun jama bi jëm ko wol keno mbelo wote mu ko wol keno ida yo ku joke mo reta lo anyati lo ne kay ko nanyi ne kela jama bi jëm mu ka keno because kube ko do niyo fo moy ka intele nyin kela abi fa ajel so mu ke keno so o dol mom kay ol bida ko la kirale bari ni ala tema official ka dun ga mo lo nal ka fa nyam do official bari ni mo tema wala ne ka je don nani haka boy ndo sire kan e ka fa hako boy ninye e ka fa na hako boy ndet ni ala woy mo nge haka boy ndu la fa ta fa na hako boy ndet bari ko hako ne la fa mo boy ni be da lo la nyaade nani ne kela kare nani ni ne kela nay ku kar le kele hako boy ni na ala ide ma maria hako boy ndet as official bari sain molbe tilimbali ala nyola adunia jibe ngam fam ko mande misil mol la nde kortol talala bang nde nyokelo talala bang nde danken yala baba ni muje mobul ala la diala mom ke fan haraje ngafa nok mol kon always ite ko lafte fen so ko do ko kela ibe do la ala ni ma ko ya fendila hanni misil ma ya dino mu yalo mba ko de mba fala Allahu akbar lolu mola kele ya londi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kelo kele iko foya salim kati ay kelo kele funyin dino fa londi kelo la londi atata la ke misla ha ko misla ha ta da fa fura da ste do ina da kelo la fa ay kelo le ke ay kay bara kelo kele mbeke mu fil jibe fi moda hana da mangi real wono do bari nga jibe pour que mol karandi so wodo ne lafta fenne be kule keda mu yalon ko ani ala la siloita bayde ko la fa ko do la fast money ko do ku kela ibida kule kela mu yalon ko sinin soma be torola dunia jang abe torola lakira because sacrifice do be niake ni jalan kol ni ku ko don nieke ite mari fon nebe siri ite kun ibo ise ko do soto iba injola ba neta de sita ye mira be waranto mari kanele la lara on ka ye mira ite fon ka fe mo bente to wura kar bar sante ni ko do soto nyani
mol mun ka nyimma sibol ke ko na fulol soto e mo ka sudo sino because mo ka didia soto ise kuba ke moli be to fala banne ta ye kulandi la lara on kan janni ka sino ye mira wado da ka ke fele mo yanna yake fam but that time is too late a letale ko do man fudo to anna do man mol la soto kane bula kula mo yalon ko abe nimisala sinin soma ala lenda bar san ño dabaro le siata ño kelo le siata ño kelo siata namuye munja nyata ko hani wota dan ko rabe diari ala ko kun ite ko lata kun ite mari kuna katuye ajibe ngata man sero fonda dunen ka ko ha nam man sa ko silo bo kunte modo silo ka boje sayna ala ko mumbe kala bari man sa ko silo bo kunte modo silo bo dor sayna ala ko mumbe mun sodola odo mo man kuno mas mo man kuno ma fo mari so ibe fande batandila hani ya dabari bala time lo wesile iba toralal bar fase o sodo so anna do man anna nyu kanu na dabarol tala ala sen na hajul jara baniyaji sayem batal be keri mu ka ku keno dabarol le siata nyo kajabo siata nyo nambaro siata fon se tarde bari te do jakayro ko no mandiete do jakayro ko no mandie say kam mo fonje la ke kele na man dem family kilo nan mambo banko al mambo sate kilo fonga nunde le ka fa neni mo ma wula mera time soram bar say mo ke kelle fa ni mo ma wulo andan hakilotu na banko fa nga mina fa na do fa lan hakilotu banko mo fa siata molbe nyo torala molbe nyo nambara molbe nyo kajafilla mo ne be kerim fan damalo ndella nyamina kuda mo fula ye mun faji ki firol tan larim bata amam men na moy moli la mol fa molbe nyo dabar la ken ku wala molbe nyo la hajo tinyala ande nyo fa talala na bankol kambang nde nyo dabaro talala na bankol kambang nde danken yala ban sondo mol kuno bang ni munje mumbulu alala diala hey nakara mo ke fan harije nun tombi telefon mo tala life risk la nyimbale ina naten moli anun no kunu tonya tonya koko yaje dunia kono taimolom billahi wala nka korondo ko do lanta koronda wala because mbafla taimolo nyinde mo dol jibe kunu itaka wolle so barbi wolle keta so alala ka kool falling alala ka kool ke hadama dimbe dunia kono yala ko be safela be laring so no si da force ke ne to ko te kele tele be fam batandila na buroda warno na sister anno cool down na jusol sumiande na jisumal mi na domandoma mam mun jabi no nan sita no ka ba jabi dan nan domandoma man ko mun jabi no na force ka bo kela aka kele de force dolu bara komo nalu naka faje kun sem kunno ka kunno wata bar kun sem berla o ka kunna tede hadama du nebe borole e takite boyta i boyta dame do kanoto jibe takita dame do wote kisen foloba so alna do man do so nangina so ka fo mbadi misil mo le mbadi gambe no le alnal badi malo hamsa bayo from Gambia nyamina sodo ko yembe mo be kontone toni kontona alama ala e Cairo jindina banko kandi misil ma bankol be mo be kontone toni kontona di amolom amandia ntel bijana ka yamo always amandia nakuma fo mu yalon ko dal ay moma waranda ko yata mu yesi hakotu nyambe fa yamar kanne na ngam be mol yamar kan ani na Gambia la sula wala nan ka nyinke ani na badi yala sula adu na mislime yala sula na nyokano la sula wala nan ka nyinke so diamo do amandia na tinyata rek asal hakotu nyamumbe tarje ala lewke so alsa try ale subscribe fana na channel oto na YouTube channel oto more videos are coming muli alon ko dal mediam kan na society kono munse je bete andi so coming nyakilo nyamalo rek nyamina bo Hamsa Bayo from Gambia nyamina soto koy ala barka one love Gambia always.